Anya, apay ngay amul-mulang lingam latamat kung in-order ta amakan. Apay di ka pa ilamangan. Raul, Apay ayakas ta ti jar mo. Ada ka di problema? Raul, saan ako na nagbinulan? Ha? Itala ang dileyak akastoy. O, anya ko mga iti parikot iti dayta. Sigurado ang masikuga kon. Sa baling aminan at talaga ti marikrik na kitibagik. Katawan mo't ti parikot. Takdaran ka matan niya. Di ka kadiagdanag. Sigurado ka? Ang mga nudidak to kaya't nagiti dadakkel mo. Saan niya agpilpili dagiti dadakkel ko, iti kayat may apakiasawaan ka dagiti kakabsat ko, tanya. Iso ano dahi tala ang ti pagparparikotam? No kaya't mo di ihawit ka na di balay mi? Anya? Oh, anak lahat ka. Rumbang lang matsan ka di, tamasikog kan? Iso magpakatakan ka ni nanang mo. Ibaga mayawit ka na di balay mi? Saan tapay ang nagkasar? Anya ka lakit din ay. Saan na problema dahi ta? Sumarunon tulatan. Iso di ka kadagdanag. Basta pakadakan ka ni nanang mo, taiyawid kan, ija balay mi. Nanang, ada ko may pudnok kada kayo. Mahanya dayta, anak ko. Nanang, pakawanan da ko masikugak. Ay, amom anak ko. Pinadaan akong dayta. Takas makita kat kanayon ti panagkuyog-yukan ni Raul akaayan-ayat mo. Iso asaan nga adayo ang mapasamak dayta? Saan da kakagura, nanang? Ada ka na iti husto nga edad. Padyak nga mumuntar aramid anak ko. Kan amom no anya ti makapasaya at kan ka. Nanang, Kat anya nga iti napagnuman nyo kan ni Raul. iyawid na kano ni Jibalayda, nanang. Ipakaamumin iti naganak na ti kasasaad ko. Kasanod ti kasaryo. Sumarunon to kano, nanang. Mabaling nga inton makapagpas ngayak sa kami agkalay sa ni Raul. Inton agbunyag to siguron ti anak mi. Ay, Kastamot ti kadaw yan ang mapaspasamak itan san kadi. Inton agbunyag ti maladaga, maigiddan mo tan ti kalay sa tinaganak. Pay all, pay later with Billy's. Billy's is your everyday partner for flexible payments. Scan and naalagarod anak ko. Sapay lang ko mga rod. Tawan to ti pagbabawyam iti daytaan na sumuk mohon. Raul, kaano ka din nagsapol kay ti trabahom? Dandani ako nagpasngay. Anya kumaga po magsapulak pa lang ti trabaho. Nagato ti negosyo mi. Uwan, adong agpaiso. Ngam saan ka mo tatumultulong? Kasano kumaanam na maam asweldon da ka? Pudno asan ta nga gasgastos di ti balayo. Ngam addamot dagiti personal a pagkasapulan ta. Kan ti ipas ngay kunto nga anak ta. Iso may mayat matlaang di adda panggedam. Apay nga minaya mananagan katanya. Amin nakit daw kat maitad. Iso asaan na masapol nagtrabaho akpay? Ngam nakababainan ka da mamakan papam. Uray karot ko mano tumultulong kay tinegosyo yo. Anya ko matipagdanaga maya. Agtrabaho akmanwan no saan. Ada binula na kwarta ngayit itad da kanyak. Iso adi ka matanagan. Siyakti makam mo. Basta day tabagim ta si kaswam. Tapno nasalon at to ti ipas ngay mga anak ta.
Kat no dati masapol mo, ibagamlat ka ni Inday, wan? Mababainak nga rodon dito eh. Sapay ka na yun nga awan ka. Papapanam nga min aya. Kanayon nga rod nga dati pag nami kadagiti tropak. Daitakot nga min. Maisapay dayta. Kanayon adagiti barkadam ti kakuyog mo. Nasaysaya at matla ko man no ti panawan mo kat ipaay mo laangan at tumulong kadagiti negosyo yo. Ngam dayta kanayon akadwam dagiti barkadam. Sigurado ang maragsakan dagiti dadakkel mo. Saan tak mag-obligahin da papakin, mama? Wan, saan ngagpaiso? Ngam agbain ka kumamat. Nang runa kat inyawid na kun diti balayo. Nainayo na kun apapakpakan diti balayo. Saan laaday ta? Addanton anak ta kunak manen. Kasanon dagiti pagkasapulan na. Kunakmet, asyak ti makam mo. Okay? Relax. Chill. Awan ti problema dito'y balay mi. Parbangonan, ngam itala ang asumangpot ka Raul. Di mo ibaga nagapu kayo manan iti kasino. Nako na, Montanya. Sayang tanabak man. Kunak no makasubuta ko ni tidakkel nga abak ko di na minsan ngal daw. Di ka di masayangan kadagiti ipapaabak mo akwartay ti sugal? Di ka katagor nung kuma, tapno saan akailala dagiti ititad da mamakan papamkan ka. Abay ko ma. Awan mo ti rumba nga yornongak. Adaya? Ha? Awan mo ti gastos ta dito'y balay. Saan ka di? Agnanayon kadilatan akastoy amang namnamata kadagiti dadakkel mo. Nakababainan. Ayan nandiyo ko na mga ikalay sanak. Kalpasan ama ipasngay ko ti anak ta. Madanon to ka dilat ta dayta. Di kag tanagta niya. Makaturturog ako. Sama palin ka di paginanain nakmat. Nabanugak. Iso nga aginanaak tanya. Sigodan nga amok nga awan trabaho ni Raul manang Emmy. Di namot ket diin libak kanyak dayta. Isu na laeng taadda ngamin kabailan da iti biyag, isu nga uray saan nga agtrabaho. Idisan kami pa'y nga agdenden niya, jak pa ka kumikuman dayta. Ngem idinagden na kamin iti balayda, gaputa dakat nga rudan anak mi, makarik na akon iti bain, ta ultimo paggatang iti personal a pagkasapulan mi iti impas ngay ko, dawatan amin ni Raul kadagiti dadakkel na. CBank is now Maribank. New name, same exciting features. Enjoy up to 3.75% interest per annum, credited daily. Get free transfers to Na. Ti pagbainak pay unay iti sitwasyon mi manang, iso ti panakaigumon ni Raul iti sugal, nga isumat ti makagapo, no apay adina pa yan maipaay ti pagrebengan na kas ama ti anak mi. Saan amakitkita dagiti dadakkel na ti maipapan iti dayta abanag, agsipod ta makumikom daket nga rod,
ang mga asikaso kadagiti negosyo da. Iso asyak ti kanayon amang babalaw ken ni Raul, tasyak ti makaimimatang iti amin. Ultimo ti Karina nga ikalay sanak, linipat nan, iso ang nalaos ti sakit tinakam ko. Naglabas pa'y ti tawan, ngam saan apulos ang nagbaliw ni Raul. Day, nakapasyar ka man, anak ko. Wan nanang, tada kayat ko ayuman kada kayo. Anya day ta? Kayat kunti makisina ka ni Raul, nanang. Anya, makisina ka. Idinto tanda na anak yo. Anak lang, ti adda kada kami, nanang. Ngam saan kami nga agasawa. Tasan namot at tinungpal ti imbaga na idi nga ikalay sanak, apaman ang makapagpasngayak. Ay, anya ay ati parikot anak ko. Kunak man no nasaya at ti kasasa adyoy ti ayan da Raul. Di mo't lag baliwan, nanang. Di mo't lag sugsugal kan makibarbarkadan ti aramidan na. Di na pa'y kayat ti agtrabaho, tamang namnamalatan kadagiti dadakkel na. Ay, saan adasaya at dayta anak ko? Ta saan nga agnanayon as si bibiyag dagiti dadakkel na? Dayta nga rod kat, nanang. Kasano kami tulaangan? Katawan mo ti amo ni Raul may papaniti panagbiag. Ay, kabaalam ka di abyagan ti anak mo. Nukas pangarigan makisina ka ni Raul. Ikarigatak, nanang. Tadyak kayat adumakil ti anak ko. Ama imatangan na ti kasjay akababalin ti amana. Oh, apa anak ka rin ka pa ilang tanya. Adalo man tirabi. Di mo ko naan ngay nga inuray nak tapno sermonan nakmanan. Nauma ko nitikas ng aramid mo. Naumakmat tan Raul. Ha? Pudno nga inuray ka. Ngam saan atap no sermonan ka. Kaya't ko ti agpakadakan ka. Agpakada ko na? Apay, sa di na ti papanam. Agawid kamin iti anak ta iti ayan ni nanang. Anya ti kaya't masawan? Agbakasyon kayo itayan ni nanang mo? Apay tanya? Nauma ka ni tinarangaya pa nagbiag, isa asubliam ti kinarigat ti biagyo nga agina? Makisina akon ken ka. Anya? Agsubli kamin nga agina iti ayan ni nanang. Wow! Nagturod ka na makisina kanya? Apay, kabala mabiyagan ti bagim kastamatan ti anak ta? Wen, Raul. Nagtangsit ka matanta niya? Pues, daytoy mo ti makunak. Idi ka nito apimanaw ka iti daytoy abalay. Awanin na pulos, tinamnamain nyo nga ginakanya. Ha? Makamu kayon, iti biyagyo. Kumusta ka, anak ko? Kaslaak na parutan iti siit iti kaaddamin nga agina dito'y balay, nanang. Nukasta, talaga nga awan anyaman na kan ni Raul ti pandakisinam kan kuana. Awan na pulos, nanang. Ha? Binalaagan nakpay, nga awan kanun tinamnamaen mi nga agina kan kuana. Iti kanito apimanaw kami iti balay da. Ay, oo na yan.
Ay, dayto iti dandanagak. Idi nagpakada ka sumurutan kan kwa na iji balayda, idi masikugkan anak ko. Nanang, Kinapudno na, agdwa-dwa aki din. Nagpariknan kanyak asaan nga agbalin anasaya at dayjay alalaki. pagkunaan nyo, Nanang. Anak ko, no talaga adisidido dayjay alalaki, amang ipamay sa kada kayo iti si kugmaw. Iso ko mismo tinakisarita kanyak, tapno ipakada na ka. Ha? Angam di na inaramid saan ka di. Isa pa nagkunak. Husto laang tinagbalin a desisyon mo ita, anak isinakan kankwana. Wan, Nanang. Naimbaglaangan. Taging ka itinasapapay, kat nakitak tipod no akababalin ni Raul. Saan arumbang atagisayangan ti kasya klase ti tao, anak ko? No anyaman ti planom, nakasagana ak amang suportaken ka. Agyaman ak, Nanang. Ika gumakti agsapol iti trabaho, tapno masuportarak ti anak ko. Amo ka din akbaybayan ti Diyos, Nanang. Kaparbaro ka ka dito eh? Wan, sir. Karugrugik unay ngagtrabaho ditoy. Wan gayam, anya ka diti may paay ko kada kayo. Umay ko lang pasyaran ti amigo. Ti akin kukuha iti da ito agroserya. Gayam yo gayam ti boss ko, sir. Tinasayaat. Agtugaw kayo pay. Taurayan yo biit ni sir. Tamapan ko ayaban iti opisina na. Maapresyar ko na ita. Agam saklatan ti mapanitayan na. Di kagdanag. Kanayon nak dito'y isungamok tayan ti opisina na. Kasta ka di, sir? Sige, sir. Mapan kayo nga rudlatan iti ayan ni boss. Agyaman nak. See you around. Okay, sir. Ay, nagtaar matanday jay. Noog sao, madlaw nga agdan edad na. Ngam ubing kan nakataktak ng tilangana. Sigurado abak ng matlaang akas iti boss mi. Kan madlaw anasingpat. Napaliiw ko dayta. Bayat ti panagsarsarita mi. Iti panakisinak ka ni Raul manang Emmy, napagasatan akmat anakastrak iti trabaho, kas cashier iti may sa adakkel a groserya, iti sentro ti lugar mi. Tapno adda pang biyag ko iti anak ko, ken tapno makatulong ak kaninanang ko. Dito'y anaamamok ni Sir Sandro, balikbayan agayem ti agtagi ko iti groserya a pagpapaayak. Sipod nagamammo kami, nadlaw ko amasansanan a pumasyar iti ayan ti negosyo ti gayem na. Diyak matinikan iti kay papananday tamanang, taaggayem daket nga rod iti amok. Iso nga impagarup ko at talaga amasansan laeng apasyaran na ti amok agayem na. Tijak ni namnama, at dapay gayam sa bali a makagapo, no apay akanayonan nga agpasyar iti pagpapaayak ni Sir Sandro.
Tanya, agyaman na, tadinak manan pinaay ti panangawis ko ken ka nga ag-dinner. Nakababain nga minan kada kayo, sir. Mamin anon a pinaay ko ti awis yo. Apay nga may na mabain ka kanya. Gayam na kayo ti boss ko, sir. Isa nakababain akas kanyak laang ti makita da akas ang sangoyo di ti restaurant. Oh, come on. Anya kumatidakas na. Among Tanya, napaliw ko anasaya at katao. Si Pudda mo nakita ka, nalaganon tiriknak para kan ka. Sir? Kinapudno na manipod na baloak, itaman lang na nadaanak iti interes iti may sa babae. Kaya't si kadayta, Tanya. Sir? Di mo ko mapanunutan na presko aklaunay, ha? Agam kaya't ko maamuam no niya talaga ti marikrik na para kan ka. I love you, Tanya. Kat sikat kayat kung agbalin na katakunay-nay ko iti tungpal biyag. Sir, saan dak pa yung unay nga mo? Adamay sa nga anak ko iti damo a lalaki a nagtalkak. Ita, amukon, taimbagamon. Ha? Katawanan niya man na kanyak dayta. Kaya't kayo nga ipaayan iti narangay a panagbiag nga agina. Sir? Wangayam Tanya. Mabalin ka diya din akong awagan iti sir. Amo nga dayo ti baet ti itata. Ngam, ikarik anapudno akiti amin nga ibagbagak. But don't you worry. Saan ka nga apurain, Tanya? Basta panunutam ko matidyayakan ka. Panunutam ti masakbayan niyo nga gina. Anya, agar-aram kan ka ti balikbayan agayem ti bus mo kunam anak ko. Wala nang. Diyak ninamnamang adamot gayam kas diarik na kanyak. Kunak no ti bus mi ti paspasyaran na iti groceria. Ngam adamot gayam sa bali arantana. Arig na agama kayon anak ko. Gapo iti baet ti idadyo adwa ako nam. Ngam ubing pa'y tilanganan nanang. Makita na laing amang taripato iti bagina. Ken madlaw anatak ng atao. Ay aguray kamantan niya. Iti day ta panagsasaom. Kasla adamot panaggustom ken kuana. Diyak ilibak nanang. Ngam saan aga po tabak nang. Isong aggusto akmat ken kuana. Napadasak mo't day ta ken ni Raul. Ngam sabali ni Sir Sandro. Nasimpat. Kan masiguradok nga adda direksyon ti biyag ko no bilang. Palpalagipan ka laeng anak ko. Saan ka nga agdardarasudos? Napadasa mong tinapaay iti damo a lalaki ang nagtalkam. Diyak kaya to na mapasamak manunken ka ti kasjay. Di kay agdanag nanang. Saan aga po tadamotan marikriknak ka ni Sir Sandro kat aklo na kon adagos. Kaya't ko pa'y atingitingan ang naimbag ti marikriknak. Tingnan mo nga mabuti ang sarili mo. Sa laspag mo itsura, kahit mag-apply kang katulong dito, walang kahit sino kukuha sa'yo. Si Robert ang nag-invite sa akin. Imposible to. Anak, hindi totoo tong invitation, diba? Diyak mo tun kaya tiag kamali nanang. Amok anatantana nga kun ita, taaddan kapadasak iti kalabas.
Raul. Anya ti aramidam dito ay. Naamo ka dito iti pagtrabtrabahuam. Imayak ta kayat ka kasarita. Awanan ti ron ba nga pagsaritaan ta, Raul? Kayat kong aurnusan ta ti may papan kadata, Tanya. Awan ti maipapan kadata, Raul. Apay, nalipata mong timbagam idi. Iti kanito a pumanaw kami nga agina iti balayo, kat makaammo kami nga agina iti biyagni. Pakawanan nak. Saan ko marumbang nga imbagakan ka ti kasjay? Ay ayatan ka pa ilang, Tanya. Kan laglagi pa nga daanak ta. Anak ko laeng, Raul. Tadyak pulos nagkid daw iti uray sentimo kan ka para kan kuana. Huh? Kan mapalin ka di? Di na kong riribukan pa'y. Nasayang aton ti biyag mi nga agina. Day ta biyag mo ket di ti urnusam. Kasapulan kayo, Tanya. Pakawanan nak kuman. Napakawan kan, Raul. Iso adimon pakariribukan day ta. Ngam di na kami kuman riribukan. Kan maysa, adan kaayan ayat ko, kat dandani kamin agkalaysa. Anya? Excuse me? Adda ka di problema, Tanya? Ha? Awan. Raul, isugayam ni Sandro. Ti kaayan ayat ko, kat dandani kamin agkalaysa. No kasta, isugayam? Tinsukat mo kanyak? Wan, iso apang nga asim, tadi na kon riribukan pa'y. Apay nga agis-isam ka, Sir San... Oops! Imbagak matan. Di na ko nawagan iti sir. Kasi ti panangayam amum kanyak itay, iti day dya lalaki. Ha? Tanya. Pudno ka di, ti nangag ko nga insawang mo iti day dya lalaki itay. Ha? Pasensya kan, Sandro. Diyak nga minan kayat ariribukan nakpay ni Raul nga ama ti anak ko. Apag isumat asimangpot ka itay. Kat sikan tinapanunod ko. Di mon may babawi pa iti imbagam, Tanya. Kan may sa amok. Kan mariknak nga dakay mo dingak di tapusom. Iso pang nga asim ko ma, di mo ibabawi pa iti insawang mo itay. Akan may sa, binirngasan na kon. Ha? Di mo ka dinatlaw? Pasensya kan, Sandro. Kay magpagamlae. Kat, may salang di kaya tasawon da ita. Ay ayatin nakmat. Kaya't ko amang ngaganta niya. Manipot kan ka. No, adamat la talaga kay mo dingak di tapusong. Uwan, Sandro. Ay ayatan ka, Mat. Agi hamanaktan niya. Ikari ka di kan tulumda ang itidanak. Arang nidag ti amin tapno agbalin kayo anaragsak nga agina. Sapay ko ma, tasaan kantong agbaliw. Sapay ko ma, tasaan nakto apaldaangan, Sandro. Saan to Apolos, Tanya? Kaya't ko makasarita ti inam. Kindawag ti pamalubos na tay kalaysakan iti kabiitan na panawan. Anya? Wen, Tanya. Dagtata mo kakasamaya na wagas tapno mapanagnikak ti kinapudno ti panagayat ko kan ka. Ikalaysakan kas pamanagnek iti napudno nga ayat ko.
iladawan tiriknak kadagidi akanito manang Emmy. Nagalisto dagiti pasamak. Ti plano, tingitingag pa yan na imbag tiriknak para ken ni Sandro. Ngam gapo iti saan aninamnama ayo umay ni Raul iti pagpapaayak. Kalaat met anabaliktad ti panagindurog ti kanito. Kat ison tinagbalin adalan, tapno maidaras ti panagkalay sami ken ni Sandro. Ultimo ni Nanang, naklaat idi kadwak anagawid iti balay mi ni Sandro. Kat nakisaritan maipapan iti panagkalay sami. Ti kayat ni Sandro idi nagarbo akalay sa. Ngam kinid daw ko kankwana, aday tay simple laeng. Tadyak kayat apagarupon na, at ilaeng kinabak nang nati inalman ko. Banag nga inanugutan namet. Itamanang naragsak kami nga agina iti dan na ni Sandro. Kat karaman pa iti inak ama iranranod iti kinasingpot ti lalaki. Adyak pulos namnamaen asumangbay iti biyag ko. Awan pa'y anak mi ka ni Sandro, ngam saan kami amapukpukawan iti namnama. Kat iti kinalaksid dayta, nakitak no kasano ti panangipatag na iti anak ko, nga ingkagumaan na nga improseso ti papeles na, tapno maisurot iti apelyedo na. Daytoy ti pakasarita akmanang, kat sapay lakuma tanakaipaay iti liwliwa kadagiti dumdumngeg. Toy pagayam mo. Hi, Kim Chu here. Tara, gumawa tayo ng Belize account. So, just download the Pagayam mo, Tanya. Tanya, pagayam ko, maragsakan at parakan ka. Husto ka, talaga na kaipaay itilinglingay ti insalaysay mo. Nga malaksid iti dayta, may isa na balitukan nga adal ti patsek, anay pasagapsep kadagiti dumdumngeg. Dayta, kat ti saan tayo kuma apanagsammakadlatan iti kinabaknang, gaputa kadawyan na, nga iti panangalman tayo iti dayta, kat mangitunda iti pakaisagmakan. Diyak ibagbaga akasta ti kayarigam pagayam ko, taagdadatamat asaan. Ngam kayat ko laeng ama ipasagapsep dayta, kadagiti na ayat adumdumngeg. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.